дӀадала ахча а доцуш, ницкъ хуьлуш, иштта кхаьбчий бен, оцу зудчух а, оцу доьзалах а цунна самукъа а дац шуна. Шуна дӀахаийла, хьуна Дала хӀокху дуьненан уровень хьан повысить йина, хьуна хьоьга даккхийтина долуш долу самукъанах хьо дукхачу хӀуманах лишённый ву хьуна хьо, нисса напротив цунна дуьхьал. Кхетий шу? ЦӀенош хилла хьан, машен хилла хьан, чохь мел долуш долу хӀума дуьхьа, оьшург дуьхьа, цхьа зуда ялийча хьуна кийча ву-кх со аьлча, знаешь что, цхьана хӀуманах ахь страдать хьала а вахьа дийр долуш дуй. Стенах я доьзалхо воцуш хир ву хьо, я хьан велла волуш волу доьзалхо цхьа заьӀап волуш хир ву хьо, обязательно цхьа страдание йоцуш хӀокху дуьнен чохь самукъа хила йиш йолуш дац шуна. Цундела кегийчу наха ссылаться а ца деш къеллий тӀе, ас мича юьгур ю а ца бохуш, хьаялае къен а волуш, хьаялае чу йига меттиг а йоцуш, хьаялае цунна даа хӀума а доцуш, декхар а гӀой. ТӀаккха иштта оцу къахьаллица яла а йина, и чамза, и халла цо давить веш, хьан требовать деш, иштта хьан Ӏийча-м и жизнь тӀаьхьа воьлуш верниг воьлуш шуна вела ма везара ма аьлла. Кхетий шу? «يضحك من يضحك أخيرا», аьлла. Воьлуш верг вела ма ца воьлуш ву последний воьлург, а не тот, который последний воьлхург. Цкъа хӀинца, валлахӀи, начало-м хаза яра хьуна дерриг да долуш, хьаеъча дерриге дӀадайна-кх. Иза жизнь яц шуна. Цундела оцу къеллех а ца кхоьруш, и зуда ялор жима стаг вуй, оцо сихо ян еза шуна. Хьажал, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и зуда ялийча, оцу зудчо деш долуш долу гӀо, цо дохьуш долу гӀо, гӀонах гӀо ду шуна. Стага, ما أنفق الرجل على أهله, шен зудчунна цо духкуш долу сом, его расход, فهو صدقة, и сагӀа ду шуна. وإن الرجل يؤجر في اللقمة يرفعها إلى في امرأته. Оцу хьан зудчо хьалакхоллуш долчу баьпкан кусокаца хьуна Дала ял луш ю хьуна боху. Кхетий шу? Хьо бепиг, булка а эцна, и хьайн зуда йолчу чу вахча, цо хадийна и кусок йиъча, хӀай стагай, хьуна-м воккхаве хӀума ма ду иза. Ты радуйся этим. ХӀунда аьлча Дала хьуна оцу хьан зудчо кхаьллинчу кусоках малайкаташ хьуна мел яздеш бу-кх эхартан. Ткъа кхин хӀун совгӀат хир ду хьуна? Хьайн чохь ду хьуна и тайпа совгӀат хилча. Ибнул Мубарака аьллара: وهو مع إخوانه في الغزو, цхьанхьа дин кхайкхо бахана Ӏаш цхьа нахаца уьш болчу хенахь, цара цигахь дукха хан яккха езаш ма хиллий. Шайн зударий хедае, дӀа а боьлхий, масийтта беттанашкахь Ӏаш ма хилла уьш, ара а бовлий, нахана дин хьеха боьлхий. Цо эццахь аьлла: ша цхьа хӀума дийций шуьга, шуна хаий, хӀинца вай лелош долу хӀара дин даржо гӀерташ, ара а девлла, вай лелош долчу хӀуманал дезниг дуьйцур дара ша шуна аьлла. Вай тӀо цец ма бевлла. ما نعلم ذلك. Вай тхуна-м ца хаьа, дин даржош стаг ара а ваьлла, ца кхеташ волу стаг динах кхето вахана, цуьнца яйуш йолу хан Ӏибадат ма ду, цул дезниг хӀун хир ду аьлла. Ибнул Мубарак, хьажал, цо аьллара. Шена-м хаьа хӀун ду, хӀун ду аьлла: رجل متعفف ذو عائلة. Деха а дезаш, керахь хӀума а доцуш, тоьачул, доьзал а болуш, и хьадоьгӀуш, قام من الليل, буьйсанна хьала а гӀаьттина, فنظر إلى صبيانه, шен бижинчу доьзале а хьаьжна, نياما, буьйсанна уьш болуш. متكشفين, тӀера хӀума дӀаяьлла, юргӀа дӀадаьлла, одеял дӀаяьлла, فسترهم, уьш шелбаларна кхоьруш, уьш хьулбина волуш волу стаг. فغطاهم, царна тӀе хӀума теснар, بثوبه, шен тӀетосуш йолу хӀума я шен бедар. فعمله أفضل مما نحن فيه. ХӀинца вай дин даржо гӀерташ ара а девлла лелачул деза ма ду оцу стага деш долуш долу оцу шен доьзална тӀе хӀума. Кхетий шу? Оццул доккха хӀума ма ду оцу доьзалехь, оцу зудчуьнгахь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла ду: من حسنت صلاته, ламаз хаза а деш, وكثر عياله, доьзал дукха а болуш, وقل ماله, оцу доьзална даа даьхни тоьуш воцуш, царна оьшучул кога юха ца тоьу, тӀе юха ца тоьу, кхалла ца тоьу, ولم يغتب المسلمين, бусурбачу нахана гӀийбаташ а ца деш, гӀийбаташ, къайлаха уьш буьйцуш. Къайлаха бийцар бохург ду, хьайн чуьра дуьйна хьаволавелла. ВаллахӀи, сан ваша ахча а ду, суна цхьа а хӀума луш вац. Зудчуьнца вахийна, например. Вайна дезий ца хаьара цунна. Шена дууш, хӀара лулахо. Хьажал, тоьллачу машен чу Ӏаш ву, хӀумма чу вайна хӀума кховдайой, вай гӀийла дохкий хуушехь. И ца дуьйцуш, متعفف, юха а ветлуш шена догӀушехь хӀума. И бусурба нах ца буьйцуш. Ӏийна волуш волу стаг, كان معي في الجنة كهاتين, аьлла, и ши пӀелг дӀабахийтина цо. Иштта ша иза юх-юххехь хир ву кхана къематдийнахь ялсаманехь. Кхетий шу? Оццул доккха дарж ма ду. Даьхни дукха а, даьхни кӀезиг долуш, ламазехь нисвелла а волуш, доьзал дукха а болуш, царна тоъал хӀума а доцуш чохь даа. Бусурбачу нахана гӀийбаташ ца деш. Суна, со гӀийла воллушехь, массо а нах орцах хӀунда ца бовлу а ца бохуш. И стаг шеца иштта юккъехь хир ву-кх хӀара ши пӀелг санна аьлла цо ялсамани чохь. Доккха совгӀат ду шуна. Ламазехь нисвеллар, ламаз шен хенахь ламаз деш. А хӀунда аьлча и хенахь ламаз дан ма ца дой хьо соьме вахча. Шуна хаа ма хаьа, царах сом даккха вахча, царах балха ваха хьо. Царах галстук йихкина хьо охьахаийча, ахь ламаз хенахь ма ца до. ХӀунда аьлча чу директор вогӀу, чу цхьаъ вогӀу, приёмный чу вогӀу, хьуна я стройкехь хьо болх беш хилча. Ламаз дан ма ца до, хӀинца тӀехь, хӀинца тӀехь дӀатоьттуш, дӀатоьттуш, Делахь, жимма, вай хӀинца маьркӀаж хуьлу, лаьцна хӀинца ца дича ца долу аьлла, тӀаьххьара деш верг хуьлу, хьан доькъуш дийр дара аьлла деш верг хуьлу. Конечно, мичахь дайира ахь и ламаз зен, дера дайира, бод баа ваханчохь, и баккха ваханчохь. Сом дацара керахь. Ва ткъа хьоьга хоттур дац хьуна, ша вацара хьуна и обеспечить динарг хьуна, ахь и ламаз динехьара, хьо ненан кийрахь волуш дуьйна дӀа. Хоттур дац иза Дала. Хатта ма деза цо, иза хоттур ма ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьовсал, аьлла хьадис ду шуна. Пайхамар хӀун аьлла шуна аьлча, вайна ма моьттий къинош дуй, обязательно хьо вахана царах нахаца ца лелча, я ахь тоьхна стаг ца вийча, я ахь доккха къаьркъа а мел хьо керча ца кирча царах хотталахь, айхьа деш къа дац ма моьтту хьуна. Хьо чу а веана, айхьа сужуд дина ламазехь, жамаӀатехь ламаз дина, хьо дӀа ма вахане, хьо цхьа иштта цхьа понятиш ю-кх вайн. Дерриг дина айхьа завладеть динчу санна хеташ яц шуна. Хьажал, من الذنوب ذنوب, пайхамар дош ма ду хӀара, Делан салам хуьлда цунна. Къинойх къа ду шуна, вайгара дуьйлуш, соьгарай, хьоьгарай дуьйлуш къа ду хӀара. يكفرها، لا يكفرها, иза дӀадоккхуш доцуш долу къинош. То есть уьш дӀадойуш дац, стереть деш дац уьш. Хьан бен? إلا الهم بطلب المعيشة. Ва Рабби, балха мичахь гӀур вара техьа со? Бохуш еш йолу ойла юй, Ӏалелай чохь хӀума а дац сан. Доьзал а бу сан. Ас мича балха вахана хӀун доккхур дара техьа? Цхьа нах санна чохь даа хӀума а долуш, чу веанчун хӀотто чай а долуш, со муха Ӏийр вара техьа? Бохуш еш йолу гӀайгӀа юй, и ойла юй, цо бен дӀа ца дохуш къинош ду шуна вайгара дуьйлуш. И ойла хьайн я дезначу хенахь хаалахьна, хьайгара цхьаъ даьлла, Дала хьуна луш совгӀат дуй и ахь еш йолу ойла. Кхетий шу? Уьш пайхамар дешнаш ма ду, вайнахай, вай просто ца кхета шуна, вай быйтах кхеташ дац хӀинца дика. Чуьра быт юй, вайна хӀун моьтту, на самом высоком уровне дерриг хила дезаш ду моьтту. Зуда ялочу хенахь берриг кечам хилла хила безаш бац. Наха лаавер волуш хьо. Нахала валлар низкий уровнехь ахь динар бен, цуьнах самукъа дац шуна, цуьнах ял а яц шуна. Хьо цхьана дас-нанас тоьлла хӀусам хӀоттийна. ХӀан, хӀара машен ю хьуна аьлла, цхьа камере хьа а хӀоттийна. Чохь мел долуш долу хӀума а долуш, чу хӀоттийна компьютер йолуш. ТӀаккха дича ахь цуьнан хама а бийр бац. Конечно, хьуна эццахь ялийна йолуш йолу зудчун чам а хуур бац. Кхетий шу, хьуна иза рабыня хетар ю, хӀунда аьлча хьо санна хӀуманаш суна миччахь кхерор, ягӀийта кхера аьлла, ахь эккхо а сахьт ма дац. Кхетий шу, и хуьлуш дерниг ма ду хӀинца, хӀунда аьлча ахь хьегна къа дац, ахь йина гӀайгӀа яц цуьнан. Хьуна иза предоставить йина ю, прямо поднос тӀехь. Кхетий шу? Цундела и халла ахь дича бен гӀуллакх хир долуш дац шуна оцу зуда ялорах хайша. Халла дича бен, халла и лайча бен.